Hais nyob zoo tsoom phooj ywg, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub no kuj zoo siab tau rov qab los ntsib nej zaug ntxiv nyob rau hauv huab cua no. Kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab los hnub no kuj tsis yog muaj ib yam dab tsi tseem ceeb thiab, tsuas yog xav los hais peb lus txhawb nqa yom, txhawb nqa cov tib neeg uas txawj xav, cov tib neeg uas siab zoo muaj txoj kev hlub yom. Xws li uas tus sister los yog tus ntxhais yom, los yog tus hluas nkauj los yog tus poj niam Nkauj Mim no yom, nyob rau teb chaws Amelikas, uas tau pab pab thiab txhawb nqa uas Rhawv Lauj yom, nyob rau sab Nyab Laj teb na, uas thaum mus nyiag lawv ob pob zaub uas lawv muab ntaus ntaus ntawd na yom. Ces uas hais ob peb lo rau koj Nkauj Mim yom, kuv yeej pom ntau qhov video uas tib neeg tuaj mus ua tuaj mus cem koj yom, thuam koj hais koj yom, kuv kuj pom ntau nyob rau huab cua no yom. Tab sis mas txhob xav li cas na, txhob xav li cas, seb loj loj. Kuv yog ib tug tseem txhawb nqa koj na, kuv yog ib tug tseem tsa ntiv tes rau koj txoj kev hlub txoj kev zoo uas hlub cov tib neeg txom nyem na. Kuv hais ncaj ntawm kuv tus kheej mas kuv tsis muaj qhov thuam ib zaug cov tib neeg uas hlub cov tib neeg txom nyem, pab cov tib neeg txom nyem na, kuv tsis thuam ib sim neej li os. Vim tias coob leej pua leej phav leej lab leej ua tsis tau li ntawd na. Ces cov ua tau li koj ua ces tsawg tsawg xwb no. Ces tsim nyog cov ua tau li koj ua ces peb txhawb nqa xwb os. Peb qhuas xwb no, peb txhawb nqa xwb no, peb tsis muaj qhov thuam. Kuv xav tias yog leej twg thuam koj lawm no mas kuv xav tias nws yuam kev no, tus uas thuam koj lawm. Tus kuv yeej hnov ntau ntau zaj dab neeg yog thuam li cas los muaj, yog thuam tias koj ua li ntawd ces koj txhawb nqa kom muaj tib neeg quav yeeb quav tshuaj tub sab tub nyiag ntau ntau tuaj, tab sis mas nws tsis yog li ntawd thiab os. Nws tsis yog li ntawd na. Yog leej twg xaiv txoj kev quav yeeb quav tshuaj tub sab tub nyiag kom tau nyiaj no ces lov ceg dawb, tas lov dawb, raug ntaus dawb, tuag dawb xwb no. Tsis muaj leej twg xaiv txoj kev no no. Xws li uas Rhawv no yom, Rhawv Lauj nws tsis xaiv txoj kev no. Ntawd yog nws txoj moo, nws txoj moo tau zoo li Vajtswv Yawmsaub foom koob hmoov rau nws no. Nws thiaj ntsib tus tib neeg siab zoo zoo li koj no Nkauj Mim na. Thiab coob coob leej uas nej pab na yom, coob coob leej uas nej tau pab, tsis yog koj ib leeg xwb yom, cov txhua leej txhua tus tau pab na yom. Es kuv tias, ok, ua nej tsaug ntau ntau na. Qhov no yog ib qho uas kuv txhawb nqa cov tib neeg uas muaj lub siab zoo pab cov tib neeg txom nyem no na. Kuv tsis thuam ib sim neej na. Yog leej twg hais tias txoj kev pab no xwb ces thov Vajtswv Yawmsaub foom koob foom hmoov rau nej xwb no. Kom ntsib kev noj qab nyob zoo yom, kom muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj xwb no. Kuv tsis thuam cov neeg siab zoo no. Ua tsaug rau koj vim koj yog tus thawj coj los ntawm thov kev pab los ntawd ces ua koj tsaug tshwj xeeb rau koj yom Nkauj Mim yom. Thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus tau muab nyiaj faj rau Nkauj Mim, muab rau Nkauj Mim xa mus pab txhawb nqa tus kwv tij Rhawv Lauj no, ua nej tsaug thiab. Txawm kuv tsis paub nej los kuv ua nej tsaug thiab. Kuv tsis pom nej lub ntsej muag, kuv tsis paub nej leej twg los nej muab 1 dollar 2 dollar los kuv yeej ua nej tsaug tag nrho no los nej tsaug ntau ntau thiab. Nkauj Mim txhob xav ntau ntau na. Luag ntxhi xwb na, yus luag ntxhi tias yam yus ua tau ntawd coob coob leej ua tsis tau, tej zaum lawv ho mob siab yom, lawv ho khib txog yus yom. Ces yus zoo siab xwb, ua li kuv hais, yog cov tib neeg thuam yus mas yus tsum zoo siab xwb vim tias yus ua tau yam zoo los yus muaj yam zoo uas lawv tsis muaj lawv thiaj thuam thiab lawv thiaj khib yus no mas zoo siab xwb na Nkauj Mim na, zoo siab xwb, luag ntxhi xwb na. Luag ntxhi xav tias yog, yeej yog li kuv hais, yeej yog Vajtswv Yawmsaub tso koj los ua tus thawj uas qhib txoj hau kev yom, thov nyiaj pab tus kwv tij ntawd ces yog ib qho zoo ua koj tsaug xwb na. Es kuv txhawb nqa koj lub dag lub zog no Nkauj Mim na. Ntawm kuv tus kheej ces kuv txhawb nqa koj thiab cov tib neeg uas coj li koj muaj kev hlub no, txhawb nqa txhua leej txhua tus yog coj li no na. Peb yuav txhawb nqa cov tib neeg uas, peb yuav txhawb nqa leej twg na, tsim nyog peb txhawb nqa cov tib neeg uas coj li koj coj, muaj txoj kev hlub txoj kev pab cov tib neeg txom nyem. Cov no thiaj cov peb txhawb nqa na. Li kuv hais, cov no mas thiaj cov kuv txhawb nqa, cov tib neeg uas yog hais tias rhuav tshem xwb no ces cov ntawd ces hais ncaj ncaj tsis tag txhawb nqa na. Yog koj rhuav tshem es koj muaj txoj kev hlub nrog na, ces ok thiab, ok thiab no. Yog rhuav tshem xwb es pub tsis tau ib npaj ib xees liab rau leej twg li, rhuav tshem tib neeg xwb cov no ces tsis tag mus saib lawv cov tshooj YouTube li no, kuv yeej tsis saib li no, kuv kuv yeej tsis saib thiab. Kuv hais rau nej tias tsis tag mus txhawb nqa tias no no. Yog nej pom leej twg ces cem tib neeg tab sis nws txhawb nqa na, nws pab nws pub nws txhawb nqa ces tus ntawd ces txhais tau tias yog ib tug neeg kuj zoo thiab. Ho cov cem sis pub tsis tau ib dollar rau leej twg li ces ntawd ces tsis tag nej mus saib na, tsis tag mus saib li. Nkim nej tej fej fab thiab nkim nej tej uas data internet xwb no los. Yog nej yuav saib los nyob ntawm nej, nyias muaj nyias txoj kev xav, nyias muaj nyias txoj kev coj ces nyob ntawm nej. Ces kuv hais no rau koj Neej Nkauj Mim na, kuv txhawb nqa koj, ua koj tsaug ntau ntau thiab ua tsaug rau txhua leej txhua tus tau txhawb nqa thiab tau pab. Ces dhau no ces kuv yuav hais me ntsis mus rau cov uas laus zog, cov hais, kuv hloov kiag lwm qhov uas lwm yam lus, lwm yam subject na, kuv hloov kiag mus rau cov uas kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas yog cov pog laus yawg laus na, pog laus yawg laus yom. Pog laus yawg laus mas txhais tau tias hnub nyoog ntau os, 55, 60, 70 tej ntawd no. Ces kuv ceeb toom rau nej tias nej cov raug dag uas raug cov uas nkauj mos ab, cov uas nraug mos ab nyob sab ntuj qub qab dag nej, nej thiaj xav nyiaj mus rau nej tsis pom tus tib neeg tiag tiag ib sim neej na. Kuv ceeb toom rau nej tias yog nej xav pom tej xov xwm no ntau ntau yam thiab nej xav paub txog yom, hais tias lawv txoj kev dag zoo li cas yom, dag li cas, ces nej mus saib tus kwv tij no, tus kwv tij Hmoob Vaj los yog tus txiv ntxawm Hmoob Vaj lub npe hu tias Hmoob Nuj Moo no. Kuv mam muab nws li YouTube tso rau hauv no thiab, nej pom qhov no no, Hmoob Nuj Moo no no. Nej mus saib tshooj no yuav pab tau nej os. Tus txiv ntxawm no hais mas hais ncaj ncaj no, kuv txhawb nqa tus txiv ntxawm no tshooj heev os, kuv saib nws cov video txhua txhua daim no. Cov video nws hais rau hauv mas txawm tias tsis yog 100% yog qhov tseeb los hais ncaj ncaj rau nej no, 90% yog qhov tseeb no, qhov nws hais hauv no ces tshaj 90 thiab no, kuv xav na 95 no. Kuv yeej paub ntau tsav ntau yam ib yam tus txiv ntxawm no paub tab sis kuv tsis xav hais, vim tias koj hais ces tus yuav xav li cas rau koj los muaj tag yom, tus yuav tuaj cem koj li cas muaj tag yom, ces kuv tsis xav nrog leej twg sib cav sib ceg ces kuv tsis hais na. Kuv yeej paub ntau ib yam tus txiv ntxawm no paub thiab, kuv tseem paub ntau tshaj nws thiab muab hais los. Vim tias kuv mas kuv mus mus sab ntuj tim ub ne yom, ces kuv paub ntau tshaj nws paub thiab. Ces kuv tsa rau nej tias hais rau cov pog laus thiab yawg laus laus no es raug dag es pheej tsis pom tus tib neeg los xa nyiaj tsis tseg mus tim ub li na, ces mus mloog tus txiv ntxawm Hmoob Nuj Moo Vam Choj Vaj tshooj no no, es kuv tso qhov chaw nyob ntawm nws tus YouTube qhov no. Nco ntsoov tias tus txiv ntxawm no hais 95% tseeb no, tseeb. Hais txog cov uas nkauj mos ab thiab nraug mos ab dag noj dag haus nyob sab ntuj qub qab. Ces dhau qhov no ces kuv hloov na, kuv hloov qhov subject lawm, kuv hloov mus rau tus kwv tij, tus kwv tij uas Rhawv Lauj yom, uas nyob teb chaws Nyab Laj uas thaum nyiag cov zaub lawv muab ntaus no yom. Ces kuv hais peb laj lus no rau koj no Rhawv, kuv ntseeg tias koj yuav pom kuv daim video no thiab. Kuv yog ib tug txhawb nqa koj kawg nkaus na. Kuv tsis tau xav tias koj yog ib tug neeg phem no. Leej twg xav li cas los xij rau koj no, tab sis kuv tus kheej kuv tsis xav tias koj phem na. Kuv pom koj yog ib tug neeg koj paub tab thiab koj meej pem kawg. Kuv yeej niaj hnub saib uas Tsheej neb cov video na. Neb tawm tsawg daim video kuv saib tag nrho no, kuv txhawb nqa neb heev na. Kuv saib tag nrho, txawm neb ua muaj qab hau tsis muaj qab hau los kuv yeej saib tag nrho vim tias kuv xav txhawb nqa neb, neb yog tib neeg zoo. Es kuv xav hais rau koj hais tias koj yuav tsum zoo mus kom nto ntsis na, kwv tij Rhawv Lauj. Tsis txhob hais tias koj zoo kiag ib ntus no ces koj rov qab mus kov koj tej yeeb tej tshuaj yom, tej ntawd koj txhob ua li no na. Yog koj ua li no no ces tib neeg yuav nyom thiab yuav thuam koj heev thiab, lawv yuav cem koj heev na. Koj yuav tsum paub hais tias tam sim nyob rau lub ntuj tam sim no na, koj ua ib qho yuam kev xwb ces tib neeg qhov ncauj liab vog rau koj, mos nkaus paj pob kws na tawg rau koj li os. Ces koj tsis txhob yuam kev txoj kev koj mus kov yeeb kov tshuaj no lawm na. Vim tias kuv txhawb nqa koj, kuv mas kuv saib txhua daim video yog koj ua pom koj lub ntsej muag kuv saib tag na. Kuv raws nraim koj saib na, vim kuv xav pom koj lub neej saib nws hloov mus li cas tiag tiag na. Ces koj tsis txhob yuam kev li no. Koj twb txiav tau yeeb lawm ces av tsij nyob li koj mus, ntsej muag puv tuaj yom, dawb paug li koj tuaj lawm yom, puv tuaj lawm yom, zoo nraug tuaj lawm yom. Ces av tsij nyob li koj no, nyob li koj, tej yeeb tej tshuaj no ces tso los pov tseg na. Es yus yuav tsum paub hais tias ntiaj teb tag nrho cov qhov muag ntsia ntsoov tuaj rau yus tib leeg nkaus xwb. Ces yus yuav tsum ua kom tau rau cov tib neeg ntiaj teb ntawd na thiab cov pab pab yus na lawv zoo siab, uas lawv tej nyiaj tej txiaj lawv pab yus lawv tsis khuv xim na. Tus kwv tij Thawj, es kuv yog ib tug txhawb nqa koj no, kuv twb mus nias tsa tes rau koj tshooj YouTube uas koj muaj lawm thiab kuv mus txhawb nqa koj. Tsis tas li ntawd hais txog YouTube yom, tam sim no Rhawv Lauj muaj ib tug YouTube na, kuv muab nws tus YouTube tso qhov no thiab. Nej tsij mus tsa tes tsa taw txhawb nqa nws thiab no, txhawb nqa nws thiab. Kuv vam thiab cia siab tias koj yuav hloov tau los ua ib tug tib neeg zoo tiag tiag no los. Kuv txhawb nqa koj, kuv saib koj txhua txhua daim video li no, qhov no yog txoj kev txhawb nqa no. Thiab kuv vam thiab cia siab tias koj yuav hloov tau tiag tiag no. Zaum no kuv yeej pom tias koj txawv kiag tus thaum ub, kuv pom lawv muab ntaus ntaus yom, dub dub ntawd na yom. Tam sim no koj ok heev li lawm, zoo heev li lawm. Es ua zoo no, ua zoo. Ces tsis tag ntawd ces ua tsaug rau Tsheej thiab yom. Tsheej Muas yog ib tug kwv tij Hmoob Nyab Laj uas coj Rhawv los tu no yom. Tsheej tseem hluas kawg li kuv hais no, Tsheej tseem hluas kawg, Tsheej siab zoo kawg, siab loj siab dav kawg no. Tsheej thiab Tsheej poj niam nkawd leej tib si. Ua tsaug rau koj Tsheej no, tsis muaj dab tsi ces kuv tsuas hais lo lus ua tsaug rau koj txoj kev hlub thiab koj ua zoo li no yom, txoj kev zoo. Kuv txhawb nqa koj no, koj txhua txhua daim video kuv saib tag nrho. Cov tib neeg txawj xav muaj kev hlub zoo li koj thiaj tsim nyog peb txhawb nqa no. Kuv mas kuv hais ncaj ncaj os, cov tib neeg uas lam tau lam cem tus ub tus no uas tsis muaj qab hau hauv paus hauv ntsis yom, cem tag los yeej tsis pab, cem tag los rhuav ntxiv xwb, kuv tsis txhawb nqa no. Kuv hais ncaj ncaj, kuv lo lus tag tag, kuv tsis txhawb nqa cov neeg no. Kuv tsis tshua saib cov video li no, yog tsis tseem ceeb tiag tiag kuv yeej tsis saib no. Kuv txhawb nqa cov tib neeg uas txawm cem tag los muaj txoj kev hlub kev pab yom, mas kuv thiaj txhawb nqa, kuv thiaj saib nws cov video no. Muaj dab tsi los kuv thiaj txhawb nqa. Ces tsim nyog peb yuav mus txhawb nqa cov tib neeg zoo li Tsheej Muas no no. Tsheej Muas, cov no peb txhawb nqa os. Tib neeg nyob ntiaj teb no na, tsawg tsawg leej thiaj ua tau li Tsheej ua no xwb no. Coj ib tug qhua sab nraud yom, ib tug tib neeg quav yeeb quav tshuaj no nrog yus nyob yom, hauv vaj hauv tsev li no na. Ua li kuv hais yav tag los no, pua pua leej na, xyov puas muaj ib leeg ua tau li no, phav phav leej na ntshe muaj ib leeg ua tau nkaus xwb no. Es ua tsaug rau koj thiab na Tsheej no los. Es tsij uas rau siab txhawb dag txhawb zog rau Rhawv kom Rhawv uas hloov hlo los ua ib tug tib neeg uas li koj thiab li kuv yog 100% los 100% no los. Ces hnub no kuv hais li no rau nej xwb no los, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus no. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thov Vajtswv Yawm Saub foom koob foom hmoov rau nej txhua leej txhua tus, tsis hais nej cov muaj kev hlub tsis muaj kev hlub nrog rau kuv tus kheej kom peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo no. Es ua Vajtswv ntuj tsaug. Bye bye.